Septembor 2025 din ibár mazé eén ekkán taajufi mamala óiye, ziyán Indiyar hókumotóttu, Indiyar eirlainóttu honó kolpona fóijjonto nuaiccíl. Zeén néki Afganistánottu ekkán plen Indiyar mazé aiyér, ze sular mazé plen yían Indiyar mazé oónor fore len óiye, é sulat dahá zadde CCTV kemerar mazé uggúa fua lending giyaror bútottu neeli aiyér. Ze sular mazé fua íba neeli aiyér dé dekér, é sular mazé CCTV futécor mazé dahá giyé. Ze sular mazé CCTV futécor mazé dahá giyé, é sular mazé eirpothor ze hodún imigrecon ókkol asé, íine zaiyóre fua íbaré erest gorí félaiyé. É 13 bosóijja fua íba Afganistánor zekkán thaun asé, Kunduz, yíanorá. Fua íba yíantu Kabulor zekkán eirpoth asé, yíanor mazé aiyóre kintu plenor mazé uiththé diya, nazaníyoré. Plen yían ki Indiyar né, náki Iranor yían nasaiyóre. Oónor fore buzí faijjé dé fua íba búlor sáñte Indiyar mazé foóñiccái. Tóile onorá buzí faródde fua íba kintu Afganistánottu dhairek Niu Dellir mazé foóñiccái dé. Honó thigót sára 1.5 gónta fóijjonto kintu fua íba boiyaror uore accíl. Lending giyar hoóde yíanoré zodi aññí onoráre símpol lenguic loiyóre buzáito saidde óile, zeén néki plen uribár cómot mazé onorá kintu duwá sakkai dekó. Ére sakkair gujjar mazé kintu lending giyaror ekkán fuáin asé. Plen urhan zodi maredde óile duwá sakka íin góli zagói. Uore uçánor fore ze sulat ammatta plen lame, é sular mazé kintu sakka íin lami aiyé, zobinor mazé sole fán. É sakka íin dunúar bútore uggúa sakkair bútore fua íba gólla accíl diya. Yá onorá hoibá dé sakkair bútore keéne fuain góli faribó? Noó, sakka íin ze zagar mazé fíthing goijjá asé, é zagar bútore kintu zaga háli táke. Háli zaga íinor mazé kintu dui tin zon manúic boói fare dé éilla zaga táke. Ére bútore fua íba luwai accíl diya. Yían loiyóre añára yián buzí faridde, Allah zodi maroiya noó dé óile insán honó ottór mazé mori nofaré, Allattú mara foré. Ze sular mazé fua íbaré erest gorí félaiyé, yár fore CID ókkole, hókumotór maincé fua íbattú ki fusár luwa cúru, tuáñre plenor mazé hone tulí diyé dé, plenor mazé tuñí ki mossús loi uiththó dé, dhoilla bodhoilla kuwaiccén ókkol gorá cúru goijjé. Ze sular mazé fua íbattú fusár lor, fua íbar boyos úde kintu 13 bosóra. É sular mazé fua íbaye hoódde ki, noó, aññí tháilam dé plen yían Teheránor mazé zaibólla bóliyoré, aññí yían Indiyar plen de yían hoói nofarí. Mogor fuattú niyot accíl dé Teheránor mazé zaibólla bóli, yáni Iranor mazé. Subscribe. Assalamu alaikum.